in as much as dem talk say protest na the people's rights, we country executive, we country government, people don try to make una know say if una too protest, if una too do, we no dey gree, we no dey gree, say, una go dey suffer more and more with the hike in prices for almost everything wey dey happen for inside we country. My correct, correct people, how una dey here, matter for una side today? Well, based on talk talk inside social media right about now, on top of fuel price hike, hashtag end bad governance movement, dem don dey ask NLC, that is the TUC, to declare nationwide strike protest. Now, this movement so, na dem describe am as a provocative and vexatious. Dem say adding it further, say na slap on the faces of poor and struggling Nigerians. But no forget say dem say if una present una problem give country people wey be country government, dem go tell you say, oh yeah, make una move over, say light dey the end of the tunnel. So any problem wey people bring before government, dem go say make una no worry. Dem go release some trailer of load of rice, make una dey share, because so most of the time, the medication to una problem na rice. Now, the hashtag End Bad Governance Movement Lagos State don condemn the latest increment on top of petrol price by the President Bola Tinubu-led administration. So, now this movement describe am as provocative and vexatious, so adding am talk say na slap on the faces of poor and struggling Nigerians. Now, for inside a statement on Thursday, jointly signed by Hassan Taiwo Soweto, Osugba Blessing, Oloye Adegboyega Adenije, for the organizing committee, hashtag End Bad Governance Movement, na im the group call for immediate and unconstitutional reversal of the petrol price, while urging Nigerians to brace up for a protest against this administration. Now, dem title am latest fuel price hike dey show say President Tinubu, e no dey done with us. Ew. So this movement talk say it was high time Nigerian people actually stand in their millions to demand immediate reversal of fuel price hike and all anti-poor policies of the administration. Now, report also earlier come dey talk say the National Petroleum Company Limited, NNPCL, don commence the full deregulation of the downstream sector by increasing petrol price to between 998 per litre for inside Lagos and 1,013 naira per litre for inside Abuja and also other parts of the country. But the movement for inside a statement explain talk say the latest increase is the second of such in a month, which is true, and it is bound to actually drive the Nigerian people, including workers, youth, artisans, so traders, so everybody regulation, everybody join together, and the mass of the people into a worse state of starvation and hardship. Omo, the sufferness, e don tire people, but some people, if dem still give them time, dem go still vote APC. So make we continue, eh? So dem come talk say we hereby demand an immediate and unconditional reversal of the hike, as well as the return of petrol price, electricity tariff, and food prices to pre-May 29, 2023 levels. So make dem actually carry all those things, carry am go back to how e been be before. Now, the statement partly dey talk say, as far as we are concerned, say this development is a clear indication, talk say the President Tinubu is neither prepared for dialogue nor is he ready to reduce the burden of hunger and the excruciating hardship wey be say helpless Nigerians don be dey bear since last year when he enter power, talk say na im time to rule, even though 90% of people no actually vote for him. Now, to the extent wey be say we call on Nigerian people to rise in their millions to begin to confront this government with protests and demonstration until the criminal hike, along with other anti-poor policies, are reversed. Now, dem say without our readiness to fight, to say it is crystal clear that this regime is hell-bent on driving all of us into a state of starvation. No be new thing we know. So dem say dem hereby actually dey talk to people, civil society organization, NGOs, youth groups, student union, socialist organizations, and every society association. Say make everybody begin meet to find how dem go take hold meeting to take bring all these things back to how e been dey before. And we know very well say to some people go say na nzobu nzobu o, say dem no go do o, anything wey wan happen, make e happen o. But the thing be say, you no fit force person do wetin no wan do. I still dey talk am say na because of say people still dey see garri drink, na im make dem think say the matter never critical. As e be now, e critical well well. Dem dey also talk say dem dey call on leadership of the Nigerian Labour Congress, wey be NLC, and the Trade Union Congress, wey be TUC, to immediately call a 48-hour general strike and mass protest. Say this increase is coming at a time wey be say Dangote refinery don become fully operational and don expose the lie lie things wey government people be dey tell them since last year to justify the policy of fuel subsidy removal. Say at that time, the Tinubu government administration first talk say Dangote refinery begin to dey produce petrol products, so the price go crash. But now, say na the opposite of wetin we dey see today o. So dem talk say this one dey clearly show say all this deregulation and other thing wey dem dey do na on purpose to actually suffer Nigerians. So because of that, dem dey demand reversal, or everybody rather dey demand reversal of the policies of privatization, deregulation, and all liberal and anti-poor capitalist policies. Say dem also note say all these things dey cause Nigerian people pain o, but wetin we know be say the hashtag end bad governance must continue, and because of that, make we no sit down look o, make we no sit down look. Some say dem agree with these people. While some talk say NLC and TUC na toothless people, bingo, all of them o. So dem no dey get wetin dem wan talk o. Meanwhile, the protest and strike, dem say e no dey work anymore. Some say na revolution na im be the way forward. Some say make dem no start this kind thing o, because e no go help. Say e no dey effective again. Say all these things na IGG, initial gurgur. Say dem no fit do anything o, and dem never sure say even negotiations go fit hold water for inside cup. All right, my people, on top of country, on top gist, on top government palava, dem say to dem want to bring back the hashtag end bad governance because of the high rise of fuel wey don dey affect everybody one way or the other. This na the tori on top of country right about now. Make you no forget to like and subscribe to my channel to dey follow up on top more gist.